Por esto tuvimos que desarmar nuestra moto guadaña de la marca Steel FS38, porque se quebró este resorte va aquí, miren, en esta parte, y él se quebró. Es necesario desarmarla toda para poder llegar a esta parte. Aquí tenemos los tornillos. Esta pieza se quita, lleva un tornillo allá al fondo, miren, allá está el tornillito de estrella que va acoplada aquí en este agujerito. De esa manera vamos a proceder a conseguir este resorte, ya sea original o hechizo, porque tiene que encajar en este otro agujerito.